Ie, croeso nôl unwaith eto, da ni wedi cyrraedd efo'r Ayrshire swan. Gwartheg sydd â ei gwreiddiau yn yr Alban, ond maen nhw yng Nghymru ers blynyddoedd ac yn gwneud yn dda. Mae'r haul yn dal i wenu Pencampwriaeth yr Ayrshire sy'n yma. Y beirniad lenni yw RW Beresford, ac mae e'n dod o Buxton, swydd Derby. Gen i, mae Tom Timawr, Cyrrhydyn, a Gareth, unwaith eto o Gwmfrwd, gell i ddi. Nawr te boys, beth sy'n mynd i wneud i mi yma? Fel arfer mae cadeiriau'r feddyd yr ein do. Nawr te, maen nhw fan hyn. Ardderchog. Wel, mae ydych chi ddosbarth cryf fan hyn o hufen y fuches Ayrshire. Mae ydych chi y ddwy fiwch lath senior, y ddwy fiwch lath a ail trydydd lloi. A mae ni'n gweld o'ch blaen chi fynd nawr mae'r ffil yn dod lan ar Pencampwr y fiwch sych. So gyda ti gnewyllun o brydwyr Ayrshire sydd wedi cyrraedd y brig yn y sioe mawr, yn brydau fawr yma heddi. Na ti. Mae Geraint i'r eglwys a Stewart a Phil o si Benfro. A Phil i bryd nath prynu'r y fiches enwog na. Y Frenhines. Wrth y Frenhines, ie. A mae dal i wneud gwaith da. Mae rhaid yn debyg iawn ran rinweddau ffeithiol i gyda chi llath o glaswell a'r byrgor, ni wedi gwir. Na chi. Blynydde mawr nôl, ti'n gweld y cadeiriau neu'r bwrs yn y gogledd gorau yn y sioe bob amser gyda'r Ayrshires. Dwi'n credu o'n nhw falle cael ei berniadu am i addasu nhw'r gymaint gyda'r boards yma gan y blaen i wneud y gadair i drychyd yn dda ac yn sgwar. Credu falle oedd ansawdd y gadair wedi colli rhyw gymaint, oedd wedi colli'r texture fel sy'n ni'n gweud, a oedd e'n mynd mas o siap yn rwydd. Ond bellach, maen nhw wedi gwella yn sylweddol, a bod ti'n drychyd ar ein heddi, maen nhw gysdi ar unrhyw beth gwelyd i'n unman. Swn i'n meddwl, maen nhw wedi cynnyddu yn y maint hefyd yn dyn nhw. Ayrshire oedd ddim yn fiwch o'r fawr yn agwedd i, mae'r ein y fichod. Na, oedd hi ddim ar y nifel mwyaf, ond yn y blynyddoedd diwethaf mae ychydig bach o wad coch a gwyn wedi mynd fel lle ni weid, mae'r tarfod mae wedi mynd trwy'r electric fence o'r ochr draw yr Holsteins. Chwbod beth sydd da fi? A dim dyn ôl. A heb dyn ôl, dim yn syth. A ddim yn siŵr cars. Mae bach o war, cwpl o fodfeddi bach ychwanegol yn o gos wedi dod o wad o'r Holsteins. Heb amharu ar ansawdd y cadeiriau llath a'r ansawdd y llath ei hunan, ond mae wedi dod â tipyn bach mwy o glendid a uchder ac esgyn bach o esgyn cefen, bach mwy syth a glendid yn y gos, sy'n o ddisiau ar Ayrshire mewn ffordd. Dwi'n credu un beth sydd wedi gwella nhw hefyd yw temperament nhw, ffordd maen nhw'n bihafio. Dwi'n credu yn y gorffennol, os mae buwch yn jyngyd, amser ni blentyn yn y Gwartheg godro yr Ayrshire roedd i. Ond yn llywaith a gwyllt eitha temperament. Personoliaeth cryf oedd yma. Ond nhw'n wyllt. Mae rhaid bod ni eitha PC fan hyn. Ie, ti'n reit. Ond wy'n gwrando ar y ddoi broffwyd ydy. Wy'n teimlo fel boi cario'r te. Ti digwydd bod yn anffodus edrych da, mae doi brydwr Holsteins ydy, ond i ni'n cymryd diddordeb yn bob bryd. Biwch lath a yw biwch lath a to. A ni'n parchu'r unweddau bob bryd. A dwi bob bore amser dwi'n mewn a dda di a gwyn ni, dwi'n drychu gros y cwm, a da byrgor ni'n gweld bob dydd. Ie. A ti'n bod, ni'n parchu beth mae bob un arall yn ei wneud. Dych chi'n nabod y beirniad? Na, dwi ddim yn gyfarwydd ar bachgen mai, bod yn onest. Na, mae'n neis gweld... Mae newydd roed i sylwebeth. Bachgen gymarol ifanc yn y cylch mawr eto. Mae'n barod i dapo i brif Campwriaeth. A dwi'n lyfr'r ffordd maen nhw'n gosod Gwartheg allan ebyn heddi ar gyfer y Pencampwriaeth. Chi'n gweld nhw i gyd yn dych chi? Chwn arfer yn nhw'n ni res leilydd, o'ch chi'n mynd siŵr o weld bob peth? Na, wel... Eto, dwi'n credu dau... Falle bod fi'n mentro i weid ond mae hwn yn arddull oedd y boes yr Holsteins wedi i ddatblygu ysblynyddau. Roedd lawr y canol, wel bod pawb wedi cael ei gweld nhw. A fe, mae Philip Williams wedi cael ei Pencampwr. Mae Stewart ar y brig fan hyn. Wrth chi'n nabod hwn? Stewart Williams. Wilom lawr yn Camros, si Benfro. O ie, mae hwn.
Dangos Ayrshire ys blynydde. O, di. Mae gyda nhw dda di a gwyn na Ayrshire, ond dyfod y teg maen nhw wedi buddsoddi A yn dda. mae wedi mynd am fiwch llawn llath. Ydi. Mae Craig Phil Reid ydw fe wyn ydi? Craig Phil yw hwn? Na, dim Graig Philwan. Na. Cael mwyn debyg fi. Dwi'n credu mai tir eglwys sy'n dy mewn man hyn. Tir eglwys? Ie. Reit, o'n i'n tir eglwys bod yr yna dweles i ma'n, neb i gawn. Ardderchog. A dyna ni, Pencampwriaeth yr Ayrshire sy'ch chi. Ac Cymru yn mynd ar sefydd blaenau fan hyn dod. Dwch nôl y toni, mae yna ddigon ar ôl yma.